saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 na ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ wa matukũ 12 mwai wa kana mwaka wa 2025, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie wito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto na Raila Odinga kũkathĩĩa silikalĩ ya ũũmwe mayasya nĩyĩetete mũuo na ĩkaĩlya ũteti. Francis Mwangangi kũtũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kũselesya ilovia ila syaĩawa makaunti. Ndongoi ya amũika Mombasa kũkũlya amũika matongosye nthĩnĩ wa kũalyũla ũtongoi wa Kenya. Na Cosmas Masesi kũkũlya ene nthĩ Kyeleni na Matũngũlũ ĩũlũ mesũvĩane na mbanga sya mbua. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaweta ta vena wia mũnene wa silikalĩ sya mũtiũũko kũendeea kũkwata ũkũno na ũthũkũmi kũendeea na kwonza kwa kĩlungu kĩnene ethĩwa silikalĩ ya oyu ndĩtiũwa ilovia sya kaunti. Nĩwasya kana silikalĩ nene ungu wa President William Ruto yĩendee na kũvinyĩĩa silikalĩ sya kaunti kũvũthĩĩsya mĩao ya silikalĩ ĩsu na kĩĩ kũendeea kwananga mĩthũkũmĩle ya atongoi kauntinĩ kĩvathũkany'o. Daniel Mwongele na maũvoo. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩwaelesya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩendee na ũmina ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũũko kwa kũema ũtwaĩĩsya maũndũ ala maĩlĩte. Fedha zile zina ule mgao ambao unapaswa kwenda kwa kaunti uko chini, chini, chini sana. Tunajua Raila na Ruto walikuwa wameafikiana serikali za ugatuzi zipewe bilioni 450, lakini mimi nasema bado hiyo ni kitu kidogo sana. Ingefaa tungepewa at least 35 to 40% ya fedha ya nchi hii ambayo inakusanywa na KRA ingekuwa inaenda kwa ugatuzi, ndio mwananchi wa Kenya aweze kupata maendeleo mashinani, kwa sababu hata tukipeleka gavana kule mashinani na waheshimiwa MCAs na hakuna fedha, hakuna kitu tunaenda kufanya. So tunalia na tunakulilia Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe una uwezo ambao wananchi wa Kenya wamekupea, tafadhali okoa ugatuzi katika taifa letu. Nĩ kĩtuminĩ kyu vala wenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto atĩĩe mĩao ĩla, mawalany'o ala mekĩĩtwe nĩ katiba ka nthĩ ya Kenya ma ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũũko, na wĩta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza, silikalĩ ya oyu ĩthĩĩtwe ĩteũlekya ilovia ila syaĩlĩte na ĩtaamba ũlekya maũthũkũmi ala maĩlĩte ĩtha maithũkũmwa nĩ kaunti. Serikali za kaunti tunaumia sana, sana, sana. In fact, tukiendelea hivyo, mi naona mfumo wa ugatuzi katika taifa letu utakuja kuangamia, utakuja kuisha kama vile ulikufa hapo awali. Naomba serikali kuu, naomba hasa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto, tafadhali, serikali za ugatuzi zinahangaika, na huu ni wakati wa kufanya yale maendeleo ambayo yanafaa. Kuna functions za serikali za kaunti, serikali za ugatuzi ambazo bado hadi wa leo ziko katika serikali kuu. Tuko na mashirika ambayo yanafanya ule utendakazi ambao unapaswa kuwa unafanywa na serikali zetu za ugatuzi. Tafadhalini, tuangalie hayo mambo ndio nchi yetu iweze kupata maendeleo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Davis Mulei, na ũla nĩ mũtongoi wa amũika kauntinĩ ya Mombasa na ungu wa kyama kya Wiper, nĩwakũlya amũika kwĩyũmbany'a na kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa mawalyũku ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Kwĩanana nake, nĩ kana amũika mena ĩvuso yĩ mwanya ya kũsukumĩĩsya kĩĩ o vamwe na kũmakwata mbau amũika angĩ na ala mena mea ma kwĩtya ivĩla sya kĩũteti. Angelina Musee na maũvoo. Kwĩanana na Mũlei nĩ kana amũika mena vinya na ĩvuso ĩseo ya kũsukumĩĩsya maũndũ ma ũtongoi makũlyo maikavikĩe kũnoa, nĩkwĩthĩwa nĩmanonekie mena ũkũmũ mũnene ĩtina wa maandamano ala matwaiwe nĩ mũika wa Gen Z na kũsukumĩĩsya amwe ma mawalyũku ũtongoinĩ. Ana youth nĩmeũkũlw'a na katika youth leadership methe me mbee katika kũtongoesya katika election ĩla yũkĩte. Nũndũ ve election ambayo ĩla yũkĩte yĩthĩa yĩ election ya maũndũ ya ũchange maũndũ, kana nĩ ya revolution. Na nĩkwatĩ ve revolution yũkĩte, na revolution ĩsu yeetwe nĩ youth. Na nĩtũsyaĩte katika previous kĩndũ ila syapeneie ta ala maandamano mekiwe ma youth nĩ kana mbunge, nĩ kana kũya mbungenĩ, nĩ kana cabinet ĩweze kũvunzwa nĩ Bwana Ruto. Youth nĩmonekie mũno masukumĩte ũtongoi ũla waĩ vo na ũla wĩ vo yu, nĩ kana maweze kũete kĩndũ kyaitwa accountability na integrity, nĩkwĩtha nĩyalakĩte mũno. Na kũvikĩa vu nĩtwonete Mister Ruto ndaesa kũete syĩndũ ila twakũlasya ta accountability, integrity, na pia resources, allocation of resources. Nĩ kĩndũ kyu nĩkĩthĩte kĩtisukuma mũno ta anarika kana Gen Zs. Ĩngĩ nĩwamakũlya amũika kwĩyumĩlya kũkitĩa ivĩla sya kĩũteti nĩ kana kũete mawalyũku ala makwendeka, kũmeta na ene nthĩ na ũtongoi ũtaĩlĩte, vala ĩngĩ wamakũlya amũika kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmakwata mbau amũika ala mena mea ma kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Na pia youth nĩmonekete kana nĩmo methĩte me unemployed, na nĩ increasĩte mũno. Kwoou nĩtũkũlya ana youth methe na ũkalĩ mũno katika kũkũlya serikali ĩno nũndũ wa maũndũ ma employment. Na twĩmanya twĩkũlya serikali ũũ nĩ kĩva kĩla kĩtonya kwĩkĩka nĩ kana tũkakwata employment, nũndũ youth nĩmethĩte me unemployed. Nĩtwonete aingĩ mayo nĩmekuma katika masukulu na maikwatĩte mawĩa. Kwoou serikali ũla wĩvo nĩtwonete ndũjali anarika, na ndũjali youth. Kwoou nitwĩ youth twose ĩtambya ya mbee katika leadership. Na twĩketeele atĩ tweteela twĩkũa kana tweteela myaka itũ ĩsonge, ĩvinda ĩyo yĩĩ yitũ ta anarika tũlike katika leadership. Na etha ve ala matonya kũũngama katika ivĩla, kata etha nĩ ward levels, kana nĩ constituency level, kana nĩ ka maũndũ ma governorship, kana nĩ senate, ana youth maweze kũũngama nĩ kana na anarika enzao nĩmamũkũnĩa kula. Nĩkwĩtha nĩtwonete kana anarika amwe ala tũsakũĩte katika mbunge ta Peter Salasya, Babu Owino, na andũ matetonyete, pia Ndindi Nyoro, na andũ matonyete kwĩka maũndũ maseo, na nĩmatumĩte kwĩa nĩmachampioniĩte maendeleo kwenda. Kavindanĩ kau, nĩwaweta kana vena vata wa mũika kũendeea na kũsukumĩĩsya silikalĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Na matume kwĩthukĩĩsya o kĩla tũendee na kũsukumĩa, tũikatate kũnoa. Kwoou ngũlya leaders onthe ma youth, na youth vala maĩ katika Ũkamba witũ na pia kũu katika Coast Region, tũendee na ũsukuma katika mitandao Ruto, and in fact, etha nĩvatonyeka tũmanye ũndũ tũkwĩka nĩ kana kũendeea kũchampion ũndũ ũsu. Na pia kĩla kĩngĩ ndonya ũkũlya youth maitũ na kana Gen Zs, nĩmose kula kwa wingĩ. Andũ ala manaminie form 4 na ala matosete ivande, twose ivande kwa wingĩ. Na pia twose ivande kwa wingĩ na ĩvinda ya kũvikĩa katika registration kana IEBC yamina kwĩkĩwa ovisinĩ, nũndũ twonete IEBC nĩyendee na kũoji ma chairmans nĩ kana pa constitute IEBC tũtonya ũthi tũkose kula, tũregister kula, andũ ala mataregister kula, nĩ kana tũtonye kũkũnĩa tunye serikali ũũ wĩvo, nũndũ serikali ũũ nĩwonekete kana nũendee na ũnyanyasa ananchi, na ananchi nĩmanoete naw'o. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũũngamĩi wa wodi itano sya Matũngũlũ, Cosmas Masesi, nĩwendee ekali ma isio sya Kyeleni na Matũngũlũ ya ĩũlũ methĩwe me ngũnũ ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna mbua ta nzĩa ĩmwe ya kwĩsũvĩana na mĩisyo ya mbuanĩ kwa ala matũĩte kũndũ kũla kĩw'ũ kĩtindiaa. Nĩwamathuthya ĩngĩ maikeyelele, ĩndĩ mesũvĩe kũkuwa nĩ kĩw'ũ, ayumbũla kana silikalĩ ya Masakũ nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya kũthĩnĩkĩa mbanga sya kĩw'ũ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Boni Mũtisya na maũvoo. Isio sya Matũngũlũ ya ĩũlũ, Ndonyo Sambuk na Kyeleni na Ngũlũnĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ nĩmo syakũnĩkĩte mũno nĩ mbua nene ĩla yauĩte mwaka mũthelu, na andũ aingĩ kwasya mawĩkalo moo na myalĩ yoo, na angĩ kũtiwa na mathĩna ma mowau ĩtina wa kĩw'ũ kingĩ kũtonyelela mawĩkalonĩ moo. Na yu Cosmas Masesi amenda ene nthĩ kũendeea na ĩthĩwa ngũnũ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, no kana maikakwatwe nĩ mathĩna ta aya, na ala matonya ũmanangĩa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Na nũndũ no msimu wa mbua na nĩtwĩsĩ Kyeleni West and Northward nĩkwĩthaa na issues sya flooding. No ũseo tũkakũlya ene nthĩ ala me isionĩ isu, nũndũ amwe nĩmesĩ kũla kwĩthaa kĩw'ũ kingĩ. Twĩthe twĩ careful na twĩ avoid issues sya kwĩsa kũtw'ĩka nũvingĩiwe kĩw'ũ o ũkyene. Na siasa ingĩ, your safety comes first. Vai vata kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyũmbanĩtye kwa maũndũ ala matonya umĩla ta aya, kwĩsĩla maũndũ ala mavĩtũkĩthaw'a mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ngwatanĩo ya amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ. Ateo ene nthĩ maĩlĩte kwĩteela na kwĩsa ũkũnĩka nĩ maũndũ ma mbua ta kĩla kyonekie ĩvindanĩ yĩu. Twĩsũvĩe mũno mathayũ maitũ ĩvinda ya mbua, nĩ ũthũku mũno vyũ kwĩthĩwa twaisye andũ kana kwĩ andũ mavingĩiwe nĩ kĩw'ũ, twambĩĩe kũmantha andũ mooka ũtũtangĩĩa o kĩndũ kĩĩ tũnosũĩa kwĩ tene. Kwoou ti ũthuthyo kwa ene nthĩ ma Matũngũlũ na ĩndĩ Masakũ as a whole, nũndũ nĩ ĩvinda ya mbua, twĩsũvĩane mũno na ngewa ya kĩw'ũ kũla kĩsĩlaa na kũla kĩũngamaa kingĩ. Ĩngĩ ta county government, nĩnĩsĩ nĩtwĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte in case of those emergencies. Nĩnĩsĩ MCAs kana the county assembly nĩmaseteie aside some budget ĩla ĩtonya ũtũmĩwa kwa those emergencies, lakini ti ũseo no tũvike vau. Ĩla tũtonya ũsiĩa mbanga sya mũthemba ũsu, well and good. O ta ũu, ĩmenda ene nthĩ kũtũmĩa ĩvinda ĩĩ ya mbua na kũlika mĩũndanĩ, kũvanda, no kana kũkwata ngetha, na kwĩsũvĩa na kwĩtĩla mbee kana ĩtina maema ũkwata kĩndũ kwĩthĩwa mbua ĩendee na kua. Na ĩndĩ ndikwatisye andũ ma Matũngũlũ na andũ ma Masakũ ĩvinda ĩseo, tũvande nesa, nũndũ kwĩ na mbua, ĩthĩle ĩvinda yĩla yũkĩte andũ mena lĩu mĩsyĩnĩ yoo. Ĩĩ nĩwawetaa kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwĩthĩwa ĩkunĩkĩla malelũ ala manangĩkie ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, kwĩthĩwa isio mbingĩ sya Matũngũlũ syanangĩkaa mũno ĩla kwĩ na mbua, na kwa oyu malelũ matesa ũtemeka. Ateo ĩtina wa mbua nĩmeũlika isionĩ ila itanakwata maendeeo ma malelũ na kũtethya ene nthĩ nthĩnĩ wa maũndũ moo ma ũkui. Ithyĩ ta kaunti ya Masakũ nĩtwĩsĩle ila twaĩlĩte ũtema, na gavana alikĩlĩĩlaa o na ii sya KeRRA, nũndũ at the end of the day, national and county we serve the same common person. Kwoou gavana nĩwĩyumĩtye kũtema malelũ, na keka ti ũndũ wa mbua, ngewa ya tũlelũ tũla twĩ Kyeleni na North twĩtha twaminie. Nĩnĩsĩ nĩ sure kana mĩtũkĩ vyũ nĩtũkaa gavana tũtembee kĩsionĩ kĩu na tũithesya syĩndũ imwe, na ĩndĩ nĩmasure ta inyia sub-county administrator wa Matũngũlũ, kĩndũ kyonthe kĩkuma Masakũ kyũkĩte Matũngũlũ, tũkwatĩanĩe na area MCAs, twaĩtwa ũthũkũma mwene na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Komishona wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto akwatĩanĩte na ikundi yĩmwe yĩte ya kĩsilikalĩ nĩmambĩĩsye ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ vala molotete kũvanda mĩtĩ 4000 masukulunĩ ana ma mũsingi kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya Katĩ. Kĩeleelo kĩnene kya ĩseso yĩĩ nĩ kũmina kũtemwa kwa mĩtĩ na kũla kũendee kĩsionĩ kya Ũkamba, kĩndũ kĩla kĩtumĩte mĩtitũ ĩthela na kũete ũvĩndũku wa nzeve. Aineena yĩla ũkũvingũa ĩseso yĩĩ, Ruto nĩwakũlya ekali aa mathingĩlĩĩle ũvandi wa mĩtĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Wale vijana. Ĩvindanĩ mbua yendee na kua ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ene nthĩ nĩmathuthw'a kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ kũkita na mawalyũku ma nzeve na kwongela kĩwango kya mĩtitũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na ĩla yawetwa kwĩthĩwa kĩwango kya mĩtitũ kĩtheete mũno kumana na ene nthĩ aingĩ kũtilanga mĩtĩ mate kũvanda ĩngĩ. Ũkũlyo nĩ kuma kwĩ County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto e mwamba na mũtongoi wa ikundi imwe ĩte ya kĩsilikalĩ Hilary Katee kavindanĩ kala makwatĩanĩa vamwe kũvanda mĩtĩ 4000 masukulunĩ ana ma mũsingi kuma Kitui kya Katĩ kũtetheesya kũalyũla mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a nthĩnĩ wa sukulu. Katika taifa letu, or we call it forest cover, imeenda chini sana. Na tukikosa miti within our country, serikali inaamua tupande 15 billion trees by 2032. Katee Foundation yuko hapa leo. By the end of the exercise ya Katee Foundation, donate miti, atakuwa ametupatia miti 4000. Ũvandi wa mĩtĩ watwawa masukulunĩ ma mũsingi wĩ Vola wa Mũlutu, Manyenyoni, Kyanĩka na kwa Ngĩndũ, vala mũtongoi wa ikundi ii Hilary Katee wenda alimũ na amanyĩw'a kũsũvĩa mĩtĩ ĩsu no kana kũalyũla mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a nthĩnĩ wa masukulu. Tũendelea tũendee tũkwanangany'a mazingira na twalea kũvundĩsya syana maũndũ ma mazingira syĩ nini, na ũndũ tũendee na kwananga, nĩmwĩsĩ kana kũndũ kũmwe ta kũu nĩtwasyĩmaa nzĩa, twĩsyĩma tũvii. Nĩw'o kana nũvũngũ? Ĩla twaĩ anini, lakini it's just a reflection of the way it was green at that time. Kwa hivyo syana, endeei na kũvanda mĩtĩ, asyai endeei na kũvanda mĩtĩ, mũikasĩwe na mathĩna ma kĩw'ũ, Ona no ũtũmĩe o kĩw'ũ kĩla ũthambya mũsele kana mboso. O na wĩ o vo nĩwaweta kana ĩkundi yake nĩkũendeea na ũvandi wa mĩtĩ kũtetheesya ene nthĩ kwongela mĩtitũ vaa Kitui, aithuthya ene nthĩ kũla ĩkundi ĩtevikya mĩvothi ya kũnengane mĩtĩ matate kya vinya kũvanda mĩtĩ kauta kũalyũla mawĩthyũlũlũko moo. Mungu ndiye anatupeanga mvua. Let's not pass the season and we'll plant now at home as Katee Foundation. Unataka ipande kwa compound yako, ujue mvua ikienda, ukuwe uko na mpango ya kunyunyizia. Alternatively, if ukiona uko na miti ya kutosha, for now, ile tulikuwa tumekupea ukapanda before inatosha, then you can give some of them to the parents, even students. Ndilivota Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Onesmus Kyalo nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na ka point. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa. President William Ruto na ndongoi ya ODM Raila Odinga ũmũnthĩ nĩmakomanĩa kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũũya kauntinĩ ya Siaya, sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ramba High School, kũmumaasya mũsungi wa tene wa Raila Odinga, George Oduor, ũndũ ũla wonekie o ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a ngwatanĩo nthĩnĩ wa ũteti. President Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwatetea silikalĩ ya ũmwe, broad based, ayasya atĩ ĩsukumĩĩwe mũno nĩ wendi wa mwene nthĩ, na kũvikĩĩa vau nĩminĩte na kũsyaa matunda nthĩnĩ wa ũkwati wa nthĩ. Nĩwamũtũngĩa mũvea Raila Odinga kwa kũendeea kũũngama nake silikalĩnĩ ĩno, ayasya ti kwĩyendeesya mo ene, ĩndĩ nĩ kwĩanĩsya mawendi ma mwene nthĩ. Allow me to use this occasion to thank my elder brother, the Honorable Raila Amolo Odinga. I have come I have come a very long way with the Honorable Raila Odinga. And I want to stand here today and to say, I did not know that the man I stood by and gave my all at a moment in my life, we would eventually become competitors and that he would eventually come and anchor my leadership. And so, the Honorable Prime Minister, I want to tell you, I am truly grateful that just the same way I stood with you when you needed a man to stand with you, you have equally come to stand with me when I needed a man to stand with me. I am happy that today I am the leader of this broad-based government that I agreed with my brother Raila Odinga. And broad-based is not about the interests of any one of us. It's not about the interest of Baba here or my personal interest. It's about the interest of 45, 50 million Kenyans. And I will say this without any fear of contradiction, that because of our coming together, because of forging this relationship that has stabilized the country, that has created inclusivity, eliminated the things that divide us, and the negative ethnicity that threatens our country. Today, we can proudly say our economy is stable. The dollar, which was at 160, is now at 129 shillings. Inflation, which was at 9.6%, is now at 3.5% because we have come together and we are working together. I can proudly say, without fear of any contradiction, that whether it is our electricity, and I am very proud of what Opiyo Wandayi has said. Today, we have resources spread around Kenya. This Siaya alone has 1.2 billion shillings to connect close to 15,000 new households, something that has not happened before. It has happened under broad base. Tũisonga na mbee, patron wa thome wa Kamba Willy Sung'wa kavindanĩ kala mũamba na ene nthĩ maitwaĩĩsya ũmbano wĩ mwanya na mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua kĩsionĩ kya Kĩkunduku Thange, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩmaisye kana ve vata wa kũendeea kũkumbatĩlya kĩthĩo na kũkĩsomethya kwĩ nzyawa ila syũkĩte, nũndũ nĩ nzĩa nene ya kũkĩlya andũ kĩũkwati. Doctor Wambua nĩwendekethisye silikalĩ na mũno sya kaunti kwĩthĩwa iivatha kĩnandũ kĩ mwanya kya kũendeea kũkwata mbau kĩthĩo. Ken Mũlinge na maũvoo. Inengana ngelekany'o ya ũndũ asungi ma maũndũ ma kĩthĩo ma mbaĩ ingĩ methĩĩtwe mayonany'a ũkonzi woo kavindanĩ ka syathĩ nene ta ndambũka sya maendeeo ila syĩthĩĩtwe itwaĩwe nĩ President William Ruto malembetanĩ kĩvathũkany'o na kwĩyĩkĩlĩlya ũkwati. Willy Sung'wa nĩwakosoa ala methĩĩtwe maiwetanĩsya kĩthĩo na maũndũ me kĩko. Ũnoonie Kĩkũyũ raisi akaribishwa tena, akaribishwa ata nĩ kĩthĩo? Ũlona ena TV nũ? Nĩmũnoonie TV? Ana akaribishwa nĩ syana syĩkĩtwe ngũa sya kĩthĩo, na iveti na andũ onthe. Aya kũũ mayĩkwenda kwonũmĩta na Satani. Nĩkwĩsie ndovingwa mũno vyũ. Mwĩkambĩle. Mwĩkambĩle kabisa. Nũndũ wa kũlw'a makũlyo moo Ngai ndũmesĩ. Tow'o. Na yu wera na Satani ũtesĩ Ngai, ũkamũlũngya ũ Satani na ndeto yĩva na ndwĩsĩ Mbivilia. Kana tow'o, Satani amũlũngilye. Na ndũme kũlya kosa Mbivilia na ndatĩka, ndatĩka basi. Na uwe lika vau. Iyesekani. Nĩmũkwĩw'a nthĩ? Tĩsũvĩe mũno. Imwe nĩ ntheko. Aineena kavindanĩ kau, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩwaũya mũno kĩthĩo ũndũ kĩendee kũnywa kĩw'ũ mũno katĩ wa mũika ala maendee na kwĩana. Vaelesya vata wa kũendeea kũkumbatĩlya kĩthĩo. Nĩmũtavye nesa twaendelee wĩthĩa ĩ kĩthĩo kĩkĩte kwa vyũ katika syananĩ sitũ. Nũndũ kĩla mũndũ atũngie syana kĩsũngũnĩ, matũnga syĩndũ mbingĩ na matw'ĩka tĩ ma lisavu, tĩ ma kyaũ. Yu kĩndũ kyukyu kĩmina kĩkamba vyũ. Kwoou kĩla ndonya kwĩtĩkana atĩ ma counties mũno mũno ala ma kũũ county, nĩkwĩthwa culture department itũ, culture na social services yĩ katika ma counties. Ma counties ala me kũũ ma Masakũ, ma Kitui, na ma vaa Makueni, maĩle kwĩka at least museums na centers syo train andũ kuhusu kĩthĩo kya Mũkamba, nĩ kana in future wĩsethĩa syana nĩsyĩkwenda ũthi ũsoma, ikona ũndũ kweekawa ĩvinda ya tene, ũndũ kũilyĩ. Otherwise kĩthĩo kĩu nĩkĩkĩka. Kavindanĩ kau, Doctor Wambua ĩthingĩlĩla vata wa silikalĩ kũtenga inandũ sya kũendeea na mavundĩsyo ma kĩthĩo. Ngalĩ isu sya Ũkambanĩ na ma counties maĩle nĩ ũset budget separate na budget nzeo wĩsethĩa nĩ ya become, nĩ ya educate andũ kuhusu kĩthĩo kya Mũkamba na maisomethya kuhusu culture nĩ kana wĩsethĩa andũ nĩmesĩ vala matonya kũthi. Kavindanĩ kau, Doctor Wambua ĩthingĩlĩla vata wa silikalĩ kũtenga inandũ sya kũendeea na mavundĩsyo ma kĩthĩo. Mũtongoi TV kuma Kĩkũndũku, Thange Kĩbwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũnene wa maminista na minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nĩwaelesya kana ĩlembeta ya Africa nĩyĩkwenda nzĩa ingĩ syĩ mwanya sya kũmina mathĩna ala mayĩkumbĩlĩte ta nzĩa ĩmwe ya kũete mũuo na kũtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya yĩendeesya maũndũ mayo tondũ yaĩlĩte kũendeesya. Nĩwathingĩlĩĩla kana nthĩ ya Kenya nĩkũendeea kwĩkonia na matambya ala yosete kũete mũuo ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mũuo ĩlembetanĩ ya Africa. At no time has Kenya facilitated the formation of a parallel government. At no time has Kenya facilitated the formation of a government in exile for the people of Sudan. And at no time has Kenya said that they will be supporting a divided Sudan. No, let me be clear. We have hosted both sides at one time or the other. What happened in Nairobi, which they are calling the Taasisi conversation, was, yes, some Sudanese population that is aligned to RSF. They met in Nairobi. They had a conversation, their own conversation. They came up with their charter. And I can tell you, if you go and look at the charter, there's nowhere a parallel government is formed. There's nowhere that we are supporting the dismembering of Sudan. Now, no, it does not, no, no, no. We have insisted that we are only helping to facilitate dialogue. How the Sudanese people form their government, it has to be them forming it in their own country through their mechanisms and their dialogue. So how is Kenya helping to facilitate? Kenya is helping to facilitate dialogue just the way other countries are providing avenues in Jeddah for dialogue. You cannot say that because there was a Jeddah process that then definitely that is dismembering Sudan. It's not. Kumbuka Mheshimiwa William Ruto ndio mwenyekiti wa East African Community. Na yeye amekuwa mstari wa mbele akishirikiana na SADC, ambayo sasa mwenyekiti ni Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe. Tumeunganisha process ya Luanda na ya Nairobi, tumeiita EAC SADC Unified Process, merged process, ili tulete vikundi vyote ambavyo vina shida kule DRC pamoja na serikali ya DRC, pia na serikali ya Rwanda na wengine, ili tuwe na kikao ambacho kiko na program moja. Na hii process imekubalika na African Union na pia imekubalika na United Nations kwamba tusiwe na mpango ambao umetawanyika. Tunataka, tukisema tunataka tuketi kwa meza, watu wanajua ni meza moja, tujadiliane hayo maneno ya DRC ili tuwe na utulivu katika taifa hili. The key issue is this. Let us also work and support the peace initiatives being generated by the Africans themselves. And then let us strengthen our own economic partnerships. You touched on the global events. We can't continue complaining about tariff challenges emanating from Washington, yet we ourselves on the African continent have our own internal tariffs that are making it so difficult for even neighbors to trade. Tũisonga na mbee, imanyĩsyo sya ĩũlũ Kenya nĩsyakũlw'a syumano na wosani kana ũtongoi wĩ na ũteti na kwĩtĩkĩlya Akenya meyũnge na imanyĩsyo isu vate na ũlũsani. Aineenea kũya Konza, minista wa mĩkũmũkanĩlye na ũkwati wa mĩtandao William Kabogo kavindanĩ ka ũneeni wake wa kũminũkĩlĩlya kyathĩ kĩla kĩtwaĩw'e kĩmanyĩsyonĩ kya Kenya Advanced Institute of Science and Technology Konza, nĩwaisye kana imanyĩsyo mbingĩ sya ĩũlũ nĩsyĩthĩĩtwe kyovonĩ kya ateti ala methĩĩtwe maitĩsya alimũ kana lecturers manenge syana syoo myanya imanyĩsyonĩ ii na kũtia ila ivikĩĩe kũlika imanyĩsyonĩ ii nza. God knows how to balance. Those of us he has endowed with a little bit of, you know, flus. Watoto wetu wanakataanga kusoma kwa sababu nyumbani kuna kila kitu. Then what happens, because I am waziri ICT, hello, bwana principal, madam principal, mtoto alimaliza university first degree, ningependa akuje Kenya KAIST. Unasahau mimi ndio waziri wenu, unakumbuka? So you panic and you do not know what to do. Tell them, nitumie karatasi. Kama amepokea A, hakuna wasiwasi, tutamchukua. Sasa wewe unasukuma Kabogo Junior na amekuja na C plus, unamsukuma akasukume hiyo mashini, wataanzana naye wapi? We know about institutions, they also have cartels. There's a campaign like the one of an MP kabisa, who is going to succeed who, who is going to be where. Hizo vitu wachaneni nazo, hazitatusaidia. Ile kitu itatusaidia hapa ni professionalism. Our academic programs have been carefully designed with a visionary approach, developed in collaboration with KAIST Korea and Kenyan professionals. These curricula are tailored to meet Kenya's industrial needs, nurture innovation, advance research, and drive Kenya's economic transformation through the development of homegrown solutions to the challenges that we face today in our country. Is to have 75% of all the students that are going to enroll in our university to be Kenyans, fully provided with scholarships. 15% will come from the rest of the continent so that we can promote, you know, I mean, integration of our countries in the continent under the, you know, Africa Free Trade Area. Saa 4 syatilĩka ndatĩka 3, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nĩ nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelela vilingi kwa nzĩa ya meko, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.